high on the cliffs of the fjord overlooking Hammerfest, the world's northernmost city. In a few minutes, it will be noon. The Arctic sun barely skims the horizon. Soon, it will set for the last time this year and won't rise again until late January. The next 2 months will be pitch black, day in, day out. The city nestled in the fjords sinks into darkness. The last rays of light dim over the gas-rich island of Melkoja, an Arctic Circle treasure house. It's a straight shot from here to the North Pole. The area's gas fields are a viable alternative to Russia's. All of Europe envies Finnmark, Norway's northernmost county, and one of the world's richest regions in the world's richest country. Not quite 2 p.m., night eternal has fallen. We head across the bay to Andy Sombi's house. Sombi is a lawyer and a member of one of the Great North's minority groups, the Sami. My people are the Sami people. And our presence here is very long presence. And we live in the northern part of Norway, Sweden, Finland, and Russia. We have a common language, and we have been living as Arctic people, as an Arctic people, hunting sea mammals, doing reindeer herding, Arctic farming, and also gathering. And our subsistence has been based on that. So here we have been living for long, long times in this strange world that sometimes have the day that never ends or the night that never ends. It's very important for our cosmology, light, because light carries so much information here. It's so dramatic. For example, now when we have the skamma, the blue time, some call it the dark time. It's a very dramatic human experience. So for us, this time is a very sacred time. It's a time of meditation. We used to say that this time when the sun is under the horizon, it is the time of thoughts. You have to think on existential things, on practical things, on what you are going to do with your life, what you have done with your life so far. My hero in that respect is a bird that is called the grouse bird. During wintertime, it's white as the snow. And that is a very amazing thing to be in the same rhythm as the nature. And I can even yoik this bird, the grouse bird. Pew, ka-pew, ka-pew, pew, ka-pew, ka-pew, Real Sahai, oh no, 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 An odd character welcoming these dark hours. It would be tempting now to return to southern Europe and wait things out in a land where winter nights last no more than 12 hours. Wait it out and return in early January. A tad south of Hammerfest, in the city of Tromsø, Finnmark's administrative center, population 100,000. They're in their 45th day of the dark season. One wonders how any civilization could spring up where there is so little light. Early in the morning, on the edge of the city. Anywhere else you would see signs of dawn breaking. Here, nothing will change. It will still be night. Night leading into night. It's disconcerting. Many claim that it can cause mentally unstable people to lose their points of reference and slip into psychosis. How do you anchor yourself to reality in perpetual darkness? Do you check the clock frequently to stay moored? Or do you simply let go and go with the flow?
Yeah, we are living beyond the Arctic Circle, that's for sure. And there is a certain variety of climate attached to living here. And we may call it a little bit extreme at times. Some people may also actually call it exotic. When I ask people what is exotic about northern Norway, it's particularly the light. But we try to socialize, we try to focus on other things, and we get through the dark season as well. Tromsø is somewhat unique in the northern part of Norway because it is somewhat also an international city. And it has long traditions for being open towards the world, not only open towards the Arctic as a gateway to the Arctic, but actually in the 1840s it was called La Paris du Nord, the Paris of the North, because here people picked up fashions from abroad and just were walking in the streets as if they were in Paris, so to say. It's a vibrant city up in the north. I think we shall not pathologize living up in the northern part of Norway, even though there might be some sleep disturbances, even though loss of energy, even though, you know, you will feel that, okay, the dark season lasts long enough. Adaptation is very important. We have developed coping skills to live here, otherwise we'll have to live somewhere else. Dr. Kai Krog is one of the world's leading experts in psychoses and traumas of all sorts. As a social psychologist, he rejects the notion light-deprived Arctic regions favor mental illness. Most people get along quite well here, he says. Nevertheless, the city of Tromsø is home to the largest psychiatric research center and hospital in Northern Europe. This is where we met Lise, a regular. She doesn't fare well during the dark season. Her psychiatrist, Dr. Vij Hansen, also questions the widespread idea of seasonal depression. Plutselig i 1985 så får vi servert en artikkel fra Washington som ligger like langt siden som Roma, som forteller oss at man blir deprimert når det er lite lys om vinteren. Og det finner vi ganske overraskende, for jeg har jobbet her i over 30 år, og vi har ikke sett at det er noe mer depresjoner om vinteren enn det ellers er. Så kommer det da noen eksperter og sier at ja, det er antagelig vinterdepresjon. Gorgeous wedding. And I believe I can run a decent marathon. Download forekommende problemer til en sykdom. Og jeg er opptatt av at vi ikke skal sykeliggjøre hvordan vi har det her i Nord-Norge. Det synes jeg faktisk er ganske viktig, at folk ikke skal begynne å innbille seg at de blir syke av mørketiden. Nei. Vi som jobber i felten, hverken allmennpraktikere eller psykiatere, har lagt merke til at det er noe mer depresjon om vinteren enn ellers. Faktisk mest depresjon om vår og høst, ikke om vinteren. Teorien går ut på at men det er veldig lett å lage teorier da, på funn, men teoriene går på at om høsten så går på en måte naturen i stå, ikke sant? Og den blir trist, og det øker din egen tristhet. Mens på våren er det omvendt. At når våren kommer og alt springer ut, ikke sant? Og fuglene synger og folk blir forelsket, så blir det en større kontrast mellom det som er rundt deg, og hvordan du selv har det. Så det blir mer deprimert av ikke å kunne følge med. Slik at de som kommer hit og er deprimert, de kommer med veldig dype depresjoner. Det kan være folk som ikke har spist på ukesvis, som innbiller seg at de har skylden for ting de overhodet ikke har skylden for. Altså, det er en psykotisk depresjon, som vi sier. Eller svært mange kommer fordi de har forsøkt å ta livet av seg, eller tenker på å ta livet av seg. De blir lagt inn for å hindre de å ta livet av seg. Det er tøffe ting. Ja, det er det. Det er veldig alvorlige ting vi arbeider med her. Jeg håper jo at jeg aldri skal bli så syk. Ja, det vil jeg også. As a psychiatrist, he doesn't think that the unending night here is a cause of depression. In his opinion, the matter is more nuanced than others claim.
But reading between the lines, this universe of violently bipolar seasons might not be the ideal antidepressant. Je suis très fatigué dans le matin. Il faut que je ouvrir ici à 8 heures. Malheureusement, je n'ouvre pas que 10 heures parce que je ne peux pas. C'est très dur de se lever plus tôt dans ce climat-là. Alors tu dors beaucoup. Et dans l'été, tu dors un petit peu. C'est comme la vie d'un animal. Je ne sais pas comment ça s'appelle. Il y a une période qu'il dort beaucoup, il y a une période qu'il est... C'est pas... Quand j'étais arrivé ici en 1991, j'ai pensé la Norvège comme l'Amérique, les États-Unis. Des habitants très hauts, beaucoup de circulation, comme les films. Quand j'étais arrivé ici, j'étais très choqué. Tu peux penser à un homme qui vient du Maroc avec un merveilleux climat, le soleil. Alors pour venir ici, j'ai vraiment pleuré. J'ai senti beaucoup de, comment ça s'appelle, la dépression. Cet pays, c'est peut-être le premier pays dans le monde dans la suicide. Tu sais ce que ça veut dire la suicide? I don't know so much about it, but of course the police in Tromsø have to deal with people that want to take their lives. And for many years we have a situation on the bridge from Tromsø Island over to the other side. People go to the bridge and jump over, and we have many people that have lost their lives. I think it's has something to do with the drug abuses. We also have a bridge from Tromsø to another island, and also from that bridge we had experience with that kind of situation. The environment here won't recharge your batteries if they are low and you're frail. It's nearly 11 a.m. and still not a single photon to be absorbed by the eye. Not the slightest particle of natural light. Standing on street corners, our eyes search for clocks. We check our watches for the 10th time in an hour, just to be sure we're not in a dream. Young cyclists race through the streets of Tromsø and the longest night on the planet. There is a festive ambiance in the streets. They don't seem to have problems adapting. In the land of Alice and the Mad Hatter, you're better off keeping a clear mind, sleeping during standard hours only, and not having any psychiatric background. The place seems to have more folks with suicidal tendencies than any other place on Earth. We head to the University of Tromsø, pride and joy of the county of Finnmark. Its School of Biology has a solid reputation. One of the school's biochemists is conducting advanced research on how people adapt to extreme environments. Despite a rare genetic skin disease, he is fighting the long night with scientific weapons. He is both the researcher and the guinea pig. When I came here the first time from southern Norway and moved to Tromsø in 1972, my imagination of the darkness was that I could work all the time, even late at night and at night even. But realized soon that I didn't function very well, and I said I could go hibernating instead because I was very sleepy all the time. Then after 2 years I had the opportunity to go back to Los Angeles, where I had been working for 3 years before, and I realized that I had no problems going back into the Southern California and live there with the normal light and normal darkness. And after 4 years, I was coming back to Tromsø and got the same problems. So 5 years ago, I bought this special lamp with 10,000 lux, and I used it only for a short time in the morning at the beginning. But now I am using it the whole day, and it keeps me awake. If I hadn't, I think I would have to move to some years of Many people say that there's no problem to live in Tromsø, but I think for few people there is a problem. It's called the SAD syndrome, seasonal affecting disorder.
In my opinion, this is caused by too high production of melatonin because we don't get normal light in the daytime. You need the melatonin to adjust your biorhythm because we see that in a lot of people during the darkness, they get very confused by sleeping behavior. They sleep during the day and stay awake at night. Melatonin, he adds, is a sleep hormone that is secreted by the pineal gland, located in the center of the brain when night falls. This hormone regulates our waking and sleeping cycles in a normal 24-hour period. In the long Arctic night, melatonin is produced round the clock and can disrupt normal sleep patterns. Some people experience a permanent sense of jet lag. Social psychologist Kai Krog points to the delicate balance of sleep patterns in this sort of environment. If we look at the sleep is an important part of many, not to say most, of psychological psychiatric disorders. So let's say that one starts to lose sleep. That can be the entrance to some other developments if one is vulnerable in advance. I know of one specific case very recently. An elderly woman got up in the night to go to the bank. And when she came to the bank, it was closed. And it turned out it wasn't 2 o'clock during the day, it was 2 o'clock at night. And she realized she had mistaken the day and the night. I really like this place. You know, it's like being in southern Italy or Portugal, or I can almost imagine that there is a swimming pool down here that I could throw stones. I can almost hear the sound of it. You can hardly imagine that it's the North Pole outside. And it looks like this, so cozy and nice inside. It might be late already. A lot of people already have their dinner. It's probably time I go and pick up my daughter. Ah, no. Huh. Strange. Strange. You check your watch twice just to be sure that it's not 7 in the morning when this deceptive dawn glows over the horizon. Living in this upside-down world can give you a headache. Starting in mid-January, there's a respite. Fleeting but significant. Around noon, there are a few blue hours, 2 hours of pseudo-daylight, Arctic hues. But dawn is too soon chased by dusk. We're back to black again. Who could refuse a few photons? You do, however, need to remind yourself that it's time for the midday meal and not time for a midnight snack. Adding to the confusion, the weather can switch from snowfall to quasi-stratospheric clear skies in mere minutes. The city lies at the tail end of the Gulf Stream. This explains the fickle climate and the relatively warm temperatures. A nearly temperate microclimate a few hundred miles from the North Pole. Nothing is really normal here. Rise with the sun, rise with the sun, morning goes day. Rise with the sun, rise with the sun. Så det är ett new song.
6, 7, 8, 9, 10. Hängköja 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Äsel 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hängköja 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Midnattssola 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vad du Tanja? Solstrålar! You don't always know what time it is today because it's dark all the time. And in the summer it's light. All day. And yeah, and you think when it's midnight, you think, oh, it's 4 o'clock or... Kind of lose your track of time. Yes. Yeah. I think it's something we just accept that, yeah, you get tired from time to time, but that's at least how I cope with it. I just kind of accept, yeah, I'm gonna be tired today, but I just have to try and stay awake and get through the day, then I can sleep tonight and hopefully won't be so tired tomorrow. But, yeah. Actually, once when I had a French class, I fell asleep so much that the teacher asked me to leave. So it was like, yeah, okay. She said I could sleep outside in the hallway or something instead of sleeping in the class. It's just. It's just so exhausting, even at work, after school, and you're like, that's, yeah. So when you get home from school or work, so then you go to sleep then, and then you wake up 10 o'clock in the evening, and then you're like, oh, I'm awake. And then you don't get any sleep that night, so that's kind of exhausting. You have to use your spare time. Actually, I also, at a time, I wanted to try to stay awake more because it's like, how was it? 8 out of 10 part of your life you're sleeping. You're awake. So that 2/10 of your life you're sleeping, and it's like 20 years if you live in 100 years. So it's a lot of time gone to waste. You've done your mathematics. Yes. Proverbial Scandinavian conviviality does indeed chase the winter blues away. Group participation helps you keep your bearings. It stimulates the brain and warms the soul. In any case, it's better to stick to a regular schedule. This far north, it's a matter of survival. If I can only not think about anything, then it feels as if I'm okay. I'm afraid I would feel a lot worse if I tried to do something. It's snowing again, diaphanous light, and yet the city is animated, modern, Western, up to date. The combat against the never-ending night is one with joie de vivre, a miracle of adaptation.
Nevertheless, Tromsø is home to Northern Europe's biggest psychiatric hospital. The long, dark winter is anything but beneficial to patients here. They hail from all parts of the Arctic Circle: Norway, Sweden, Finland, and Russia. They stay for varying lengths of time. It remains to be seen if walking this kilometer-long corridor helps restore mental health. Jeg ble jo skikkelig syk. Jeg merket det ikke da, men de andre merket det på meg på jobb. At jeg var veldig aktiv og høyt oppe, og jeg ble jo veldig ukritisk og gjorde ting som jeg angrer på i ettertid. Det kom sånne der, jeg flyttet veldig mye fra plass til plass, fordi at vi fant ikke ro noen plass, jeg og ungene. Og så sa det bare pang en dag. In this subarctic area, the sun is away 2 months during the winter, and some people, they think this is just okay, it's fine. They appreciate the nature, beautiful differences in the seasons. Some people, they think this is too bad. Maybe 10% have insomniac problems, and if they also have a sort of depressive vulnerability, I think some of them also can develop depressive symptoms, almost suicidal. Så etter hvert så innså du at her trengte du hjelp til å... Ja, og det var vel for alvor da at jeg kom inn hit. Ja. Første gangen. Ja. You have the rhythm master clock in the brain trying to coordinate different bodily rhythms. Because human beings are daytime people, yes. We are not rats. Har du noen tanke om det, at hvordan det å bo her så høyt oppe i nord har påvirket sykdommen din? Tenker du at det har noen betydning? Det er jo lettere å bli deprimert, og da er det om å gjøre å lage faste rutiner når det er mørketid. For hvis du bare lar det flyte helt ut, så kan du jo ligge og sove hele dagen. Nei, så jeg står opp til fast tid, og sitter med lysbehandling, og går tur hver dag, og prøver å være aktiv og gjøre ting, for det om man er trøtt. Men også prioriterer jeg veldig det å komme meg ut. Soving og sånn? Ja, men nå tar jeg, som jeg sa i sted, så tar jeg jo sovetablett. Fordi at jeg er blitt så redd for å bli manisk. Ja. Hvis jeg ikke sover. Og det er viktig å sove. Some people are hyposensitive because maybe their threshold for registering light and use light as an entrainment, time cue mechanism is not so good as other people. And maybe that could be genetic, and we have to find out this in the bigger research now we will try to do in Tromsø. And we also have now the ability to maybe compare some of our data with research groups in Southern Europe. So we can see if the population living on different locations are different. We are living in a research laboratory. We have the northern area development with oil, gas, out in the sea, people with shift work, and we know that they maybe come from other countries. How will they react? Many people is coming to Tromsø, living here, mostly because of the undiscovered petroleum resources we think are outside the coast of the north of Norway. Why you became the mayor of this city? My work was as an engineer in a power plant company here in Tromsø. And then I was more and more interested in politics, national politics and local politics. The last 5 years, population is increasing with 800 to 1,000 inhabitants every year, and half of it is coming from abroad.
Finnmark has several good reasons to continue developing psychiatric research. Norway's gold rush has begun. Soon there will be thousands more coming to get rich in the long, dark winter. It's best to help them keep cool heads. When we are working, then we have 24 hours duty. You have a lot of power, so you can make a lot of damage if you don't know what you are doing. The time is a little bit dark, but it's the best place on earth. Is it good money to work here? No answer. Luckily, not everyone in Finnmark pilots a supertanker or has a job requiring unflagging productivity. Sleepy-eyed Tromsø municipal councillors are in their weekly meeting. Så det den situasjonen, jeg tar det opp før møtet Portugal, den situasjonen som vi oppe I med vår vennskapsby Gaza. Så her altså en todelt sak. Det en kraftig uttalelse I forhold til de krigshandlingene og bekymringer vår for den humanitære situasjonen, og det også en bevilgning I aksjonen. Norway's northernmost decentralized county wants to make its voice heard. As they coordinate with the diplomatic office in Oslo, they drink cup after cup of coffee to stave off the rush of melatonin and learn to accept their biorhythms as a regional specificity. There's a certain slack in the system in the winter time, so productivity is not as highly valued as it is the rest of the year. But life goes on. We just keep the daily routines and we go to work and it's dark, and we leave work and it's dark. And I can contrast that at workplaces where the professional roles strips you a little bit of your individual characteristics. In California, I was wearing a white shirt and a tie every day. I should behave like a doctor. I should never display any exaggerated emotion, or I should always have an answer to everything. And I came back to Norway and I can be myself. So it doesn't mean that one loses the professional piece of it, but I feel that it's adding the who I am, and that is okay. And at the same time, the other side of the coin would be that we are all in this together, that we need to pull together to survive. So, and I know communities, small communities, farming communities, where they are very helpful towards each other. They check out each other's needs. In the wintertime, they keep track of each other, and they balance that towards the autonomous aspects of living. You have your home, you have your family, you have everything, but I'll look after you to some degree to see that if there is anything you need, I will try to be there. So that is a fascinating aspect I find of coping and surviving. Together. Yes. So you decide. People say, how can you grow things in a greenhouse in the north of Norway where you have no sun? Maybe like growing things on the moon. Of course can we do it in the north of Norway without the sun, because it's artificial environment in here. We can make it just what plants need. We live here way up north. We need to have the same kind of food that the rest of the country are in Europe. We also eat salad, and we also put herbs in our foods, so we need to make it up here, and it's nice work for our family and for some people around us. As far as we know, in Norway there are no other greenhouses growing this. I'm the one that grew up here. My husband, I imported him from south of Norway. So my father, he was the inventor in this garden nursery. He was an inventor for us to take over. So he's teaching us. Hilda, nå er det nå. Etter så må du gå ut.
it's looking good. How many are you to take care of your 17 mates? Alt I alt, med kommunalt ansatte og skole og sånn, så vi godt over 100. Men de som tilsatt direkte av fengselet vel 73. Jeg visste det. Jeg ventet på det. Jeg har jobbet I fryktelig mange år og I veldig ulike typer fengsel. Og det jeg merket meg når jeg begynte ny her I Tromsø fengsel, det var den gode kommunikasjonen og samholdet faktisk mellom innsatte og ansatte. Altså I den grad det går an å si at det hyggelig å være I et fengsel, så synes jeg faktisk at det det I Tromsø. Vi har lite bråk, og både innsatte og ansatte framhever faktisk den gode relasjonen imellom. Kanskje det også har litt med kultur å gjøre. Og kanskje nettopp på grunn av mørketid og de her ekstreme værforholdene at vi holder mer sammen på et vis, og vi har masse humor, og vi leter etter positive ting I hverdagen I stedet for å fokusere på alt det triste, trasige, og ja, at det muligens ligger noe der. Men vi ser jo at det på en måte det lange vintrer, det mørkt, og det spesielt. At vi finner overlevelsesmekanismer nettopp på grunn av klima. I spent 5 years now in jail. I got 11 years for being a tourist guide in Holland. When you spend a long time in jail, you have time to reflect over life. But if you sit and focus on the situation here, which is fucked, you're gonna have problems because you're locked in a cage like an animal. Huh? And it's dark always outside, and in the worst months it's like 1 hour, a little bit grayish. The rest is black, pitch black. It doesn't bother me because I've been working a lot as a fisherman, and then you're six hours at work, 6 hours asleep. And when I go to jail in the wintertime, it's sort of going fishing. You have to find the positivities in the time of the year. Beautiful light we have now, and northern lights, and you're always looking forward to springtime, and I think that's a good thing too. But to live in an environment like this, there has to be something which keeps us, and for sure nature is the reason. River, clear mountain river, stand to here in the water, midnight sun, you drink from the water, you see the fish swim by your legs. But these memories of experience we had in nature, and of course the beautiful women we have here, is what keeps us going, you know? And it's fucking, otherwise what you have, you're in a rich country, you have content. That's nothing. What a life. A4, what is that? Boring, huh? Very boring. Ja, nei, jeg ble helt satt ut. Det var så tom luft her inne at det noe feil med ventilasjonsanlegget også. Det ikke oppe og går, for det skal være liv her. Adventurer.
I think to understand northern Norway, one has to understand the dichotomy between autonomy, my hill, my mountain, the feeling of that one has nature and you has availability, it's not crowded. When you are on the mountaintop and you see nobody, that might fill you with happiness. And at the same time, we realize that we are all in the same boat. We become who we are in interaction with the environment we live in and the communities that we are part of, informing the rules of socializing, informing how we view the world and how life should be. So I think the different communities develop different coping skills. Tromsø, a city on the edge of the world. A human community, a culture, a specific worldview, a world in itself. A civilization on the scale of a small city. Darkness is its natural border, a micro-civilization, in any case, a rarity. Are you going to like it? Hallo! Hei! Hei! Så hvordan tror du det blir å jobbe her, da? Fantastisk. Ja. Er de lysene alltid på? Nei, rosen må ha natt også om vinteren, så de får natt i 6 timer. Hva du tror om den jeg gikk forbi? Jeg er i tvil om den, for den hadde ikke så stort hode, men den var lang. Og det der var kjempebra klipp. Og sånn klarer du å legge de andre. Now it's time for us to go back to Hammerfest, the small city nestled in the fjords, a city with gas fields, the city where the Sami live. Come January 21st, around 12 noon, the sun will rise over the horizon for the first time in more than 60 days. Here in the far north, it's celebrated as a celestial event. Now we come to the point where you can see the sun for first time. Just here, you know. In these places. And now we get the Melkøya LNG plant in the back. And then approaching the Hammerfest city. The northernmost city of the world. In 1897,
there was a steamship on the harbor. It was December and it was the dark period of the year. And then this steamer ship went testing the electricity lights, and then the whole harbor was lighted up, you know. And the population thought this is marvelous. We have to get this lighting in our town. In the summertime, they decided to make an official letter to the mayor of the city that says that we won't accept one more winter without light in the street and in the houses. And then they built a water gate and a water turbine. So they got electricity for the streets and for the house all the winter. And in fact, Hammerfest was the first city in North Europe that had electricity streetlights. The symbol of this is the northern wind. It's windy, yeah. And this is the symbol of the sun. Ja, I dag kommer sola, ja. Ja. Der på fjellet nå, ser dere? Der sola. Hæ? Ser du ikke opp på fjellet der? Der det sånn rødt. Der sola nå. Hæ? 1, 2, 3. Og Mariana her, og slukketrollet her. Vi glad for at tida her. I vår lille flokk har vi humla i dag. Og de voksne her, det bra. Sola, ja. Ser vi sola nå? Nei. På fjellene. Ja. Hva for skyld der borte? Sola kommer. Ja. So how does it feel to see the sun after this long night? To see the sun? Yeah, it's great. I haven't seen the sun since November, so it's a good sighting to see the sun, of course. You've been living in Hammerfest for a long time? Born and raised in Hammerfest. In the summertime, it's the midnight sun. The sun is in June. It's up all time. This rises from the east, goes high and sinks back again and starts again. Then you got the sunlight all time. It's the greatest time. What is there? North? To Santa Claus. To the North Pole. What time is it? $1,400. It's getting dark now.
ผมก็ต้องเชิญคุณสมิธมายืนคุยกันตรงนี้เนี่ยนะครับสวัสดีครับคุณสมิธครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ จริงจังขนาดไหนคนที่ปากน้ำเขาตกใจบางคนเตรียมอพยพแล้วนะฮะ ก็ต้องเตือนไว้ก่อนนะฮะเพราะโอกาสทางวิทยาศาสตร์ทางอุตุนิยมวิทยาเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นจากสถิติเก่าๆจากข้อมูลเส้นทางเดินของพายุเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นมากปี 2526 หลายคนจะจำได้ 2526 นี่คือเป็นปีที่นี่คือคิมใช่ไหมฮะ ไต้ฝุ่นคิม ไต้ฝุ่นคิมนี่เข้านี่นะฮะผ่านเวียดนามผ่านกัมพูชาแล้วมาเข้าไทยเข้าทางภาคตะวันออกของไทยเนี่ยนะฮะแล้วเข้ากรุงเทพเลยเข้ากรุงเทพนะอยู่เหนือกรุงเทพเลยแล้วก็ข้ามไปพม่าต่อปี 26 น้ำท่วมกรุงเทพ4 เดือนเต็ม4 เดือนอันนี้คือพายุเข้าเกือบจะเรียกว่ากลางกรุงเทพซึ่งการเกิดพายุคิมเนี่ยทำให้เรากลัวว่าในปีนี้ถ้ามีพายุที่เกิดขึ้นแล้วมีเส้นทางเดินของพายุใกล้เคียงกับพายุคิมเนี่ยนะครับโอกาสที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็จะมีลักษณะเช่นเดียวกับ 2526 สถิติมันบอกไหมฮะว่าปีนี้มีความเสี่ยง Bangkok, a sprawling coastal megacity, home to more than 10 million people, one of Asia's major business centers. Of the 130 cities most vulnerable to climate change impacts, the World Bank ranked Bangkok in the top 10. Like New York, London, and Amsterdam, the Thai capital is at risk of being swamped as sea levels rise. In addition, higher tropical temperatures are increasing the intensity of cyclones and typhoons. 2 เดือนที่แล้วท่านดร.สมิธได้เกิดเป็นออกข่าวแถลงข่าวออกมาว่าในอ่าวไทยเราอาจจะเกิดพายุเรียกว่าชื่อสตอร์มเฟิร์มที่จะเข้ามาในกรุงเทพเตือนว่าอาจจะมีผลกระทบจากพายุลูกนี้คือทำให้น้ำท่วมกรุงเทพมหานครได้เป็นพายุที่รุนแรงเหมือนกับพอๆกับนากีอะไรประมาณนั้นที่พัดผ่านประเทศพม่าที่มีคนเสียชีวิตจำนวนมากตอนนี้ผ่านไปประมาณเกือบ2 เดือนแล้วหรือประมาณ2 เดือนเนี่ยในความคิดของผมก็มีความรู้สึกว่าน่ากลัวไม่อยากให้เกิดตรงนั้นเพราะว่าเกิดมามันก็จะเสียหายกับบ้านเมืองเราน้ำท่วมจะมีผลกระทบหลายๆอย่างรถติดต้องมีการระบายมีการสูบน้ำมีการขนข้าวของย้ายหนีก็จะเพิ่มความลำบากให้ประชาชนในเขตพื้นที่และปริมณฑลกันเป็นอย่างมากถ้าไม่เกิดนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีและโชคดีของเรา A former social worker, Chun has been promoted in the Bangkok Metropolitan Authority. He's tasked with assessing the impact of such an extreme weather event on the megacity's vulnerable populations and compiling a report. Despite the unpredictability of cyclones, the BMA is taking the threat seriously. After all, the man who issued the warning is a respected figure here. ไม่ที่ว่าได้ข่าวอย่างเงี้ยที่ว่าตอนแรกที่ได้ข่าวเลยอ่ะกลัวมาก กลัวมากใช่ไหม เชื่อเปล่าว่าคนเนี่ยที่จากจังหวัดย้ายหนีไปเลยมีได้ข่าวคนต่างจังหวัดนี่ย้ายไปเยอะเลยกลับเลยกลัวเพราะว่าเจอในกรณีนะไม่ได้ปล่อยข่าวพวกในจังหวัดมีหนังสือมาให้เลยมีหนังสือแจ้งเลยให้ระวังว่าให้ระวังเตือนภายในแต่เขาจะแจ้งล่วงหน้าก่อน 4-5 วันถ้าที่จะเกิดจริงๆอ่ะจะต้องแจ้งภายใน 4-5 วันครับผมแต่ว่ามันคดีมันเกิดคดีที่พันน่ะที่นั่นทำให้เลยกลัวแต่เขาสัมภาษณ์จริงๆแล้วเขานั่นจริงเขาบอกว่าจะเกิดเดือนนี้แล้วไม่เกิดแล้วตุลานี้ยังไม่มีข่าวมาโอ้แต่กลัวกันมากเลยเพราะกลัวกันมากแล้วพี่มีความรู้สึกไหมว่าตอนนี้อากาศหรือว่าอะไรมันร้อนขึ้นเพราะว่าโลกร้อนแล้วมันเกิดขึ้นแน่ๆอยู่แล้วธรรมดาแน่ๆมีความรู้สึกว่ามันร้อนไม่มันแค่มันผิดปกติหลายอย่างเลยที่ฝนไม่ตกตามฤดูกาลเพราะปกติแล้วเนี่ยนะฝนมันต้องตกตามฤดูกาลอย่างนี้เปลี่ยนแปลงหน้าร้อนฝนตกหน้าหนาวไม่หนาวตามปกติไงออกพรรษาธรรมดามีฝนละมันไม่ปกติแล้วไม่ปกติแล้วและหน้าร้อนก็ฝนตกผ่านไปแล้วนะไม่มีโอ้ยแต่คนกลัวมากเชื่อเปล่าบ้านเช่าที่เนี่ยนะปกติเต็มนะคนต่างจังหวัดนี่กับหมดกลัวนั่นย้ายลูกโรงเรียนกลัวมากเพราะว่าไม่เคย
ไม่เคยแจกใบปลิวขนาดนี้แจกใบปลิวอ่ะอ๋อข่าวตรงนี้มาไม่ใช่ใบปลิวเนี่ยแจกเป็นพวกเลยว่าเลยว่าให้ระวังตรงนี้ถ้าเกิดมีอะไรมาก็เตือนก็ต้องอพยพ5 วันครับแต่ผมว่าโอ้เขาบอกจะสูง2 เมตรจะท่วมถึงตึก2 ชั้นอ่ะครับตลาดตรงนี้มีน้ำท่วมบ้างยังครับเนี่ยท่วมมาแล้วค่ะมันก็ท่วมมาท่วมเหมือนกันแต่ตอนนี้ยังไม่ท่วมใช่ไหมลงกินเองอ๋อครับก่อนที่มา5 นาทีนะลงครับวันนี้ด้วยก็เห็นพื้นยังเปียกๆอยู่เลยจ้ะไอ้ขึ้นต้นอยู่แห้งมาที่รถที่เองเวลาท่วมนี่ประมาณไหนคะเนี่ยปีนี้ไม่ค่อยเยอะน้ำไม่ค่อยเยอะอ๋อไม่ค่อยเยอะใช่ไหมนิดนึงท่วมนิดเดียวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เมื่อ2 ปีที่แล้วได้ว่ากันเลยแหละปีนี้น้ำน้อย2 ปีที่แล้วผมเคยมาต้องทำสะพานเดินใช่ทำสะพานเดินในน้ำท่วมภูเขาแสดงว่าปีนี้ก็ยังโชคดีนะ Lucky or not, torrential rain usually falls in the megacity during Fanza or Buddhist Lent. Although it's the height of the monsoon season, it hasn't rained for a week. A storm is brewing, though. Dr. Smith, the man who warns of catastrophic flooding, is a meteorologist and geophysicist. Since the 2004 tsunami, he's become a living legend. He raised the alarm 9 years before the giant wave hit. No one listened to him at the time, but everyone takes Dr. Smith's predictions seriously now. However bizarre they may seem, it's better to be safe than sorry. โลกร้อนเนี่ยจริงแต่ว่าอาจจะเกี่ยวกับโลกร้อนจึงทำให้ฝนเนี่ยตกต้องไว้ตามฤดูกาลก็เป็นได้เกิดมา50 กว่าปีก็มีพายุใหญ่อยู่ครั้ง 2 ครั้งเท่านั้นเองเท่าที่มีคนเสียชีวิตมีน้ำท่วมบ้านพังเสียหายเยอะเท่าที่จำได้ถือว่าไม่ใช่ไม่บ่อยนักไม่เหมือนอย่างประเทศเพื่อนบ้านอย่างฟิลิปปินส์หรือว่าประเทศเวียดนามประเทศเหล่านี้อยู่ติดทะเลจีนใต้พอพายุขึ้นมาจากมหาสมุทรแปซิฟิกขึ้นจากทะเลจีนใต้ก็จะเข้าประเทศได้เลยเพื่อเวลามีมรสุมพัดผ่านเข้ามาเมืองไทยก็ถือว่าโชคดีกว่าจะเข้ามาถึงเมืองไทยได้ก็จะต้องผ่านเวียดนามผ่านลาวผ่านกัมพูชาเข้ามากว่าจะถึงเมืองไทยก็จะอ่อนตัวลงเป็นพายุฝนธรรมดาไม่มีพายุอะไรที่น่ากลัวมากเกิดจากจีนก็มีนิดหน่อยแต่อย่างที่คาดการณ์ว่าจะเกิดในอ่าวไทยในความรู้สึกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ตามที่อย่างตัวอย่างที่นักวิทยาศาสตร์บอกว่าหรือว่านักวิชาการบอกว่ามันเป็นอ่าวแคบๆโอกาสที่จะเข้ามาเกิดในอ่าวเลยเนี่ยมันคงจะยากแต่ถ้าหากว่าเลยลงไปทางด้านใต้อาจจะเป็นไปได้ค่อนข้างสูงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่น่าจะ In the center of Bangkok, the Makassan housing project rises behind the megacity's massive elevated expressway. Back when he was a social worker, Chun visited the project's 20 blocks every day. Unlike in large Western cities, the idea of working-class suburbs arranged in a ring around a central business district does not exist here. Bangkok's deprived areas are located in the inner city. Middle-class housing and business districts are gradually isolating these working-class pockets. A layered social mix. Unplanned organic growth with no urban planning. If a climate disaster strikes, these urban pockets would be hard hit. The residents are not very mobile, and they lead a semi-rural existence on the city's streets. A prolonged period of flooding would leave them fending for themselves. Food shortages and sanitary problems would arise within hours.มาคุยนิดนึงว่าป้าอยู่กรุงเทพมากี่ปีแล้วครับตั้งแต่อายุ20 หลายปี
ก็ตอนนี้จะ80แล้ว80 โอ้80 20 ปี 79แล้ว โอ้หลายสิบปี 80 คุณป้ามีบุตรกี่คนครับเนี่ย6 คน เสียไปคนเหลือ5 อ๋อพอแล้ว5 คนก็เยอะถือว่าเก่งสมัยนี้บอกคนเดียวพอแล้วเลยนะ ลูก2 คนไงแล้วแม่ นี่ที่อยู่นี่ลูกไม่มีเงินเดือนเลยแม่ก็ไม่มีเงินเดือนลูกให้มันจะไอ้คนที่ไม่ได้ทำมันก็อยู่ด้วย ทางสงเคราะห์ก็มีเงินอะไรสงเคราะห์อะไรให้คนแก่ไหม ไม่มี ที่นี่ยังไม่ได้ ที่นี่ไม่ได้ ผมไม่ให้ เดี๋ยวเขามาเห็นบ้านทุกบ้านมีของเยอะลูกก็มีงาน แต่ถ้าชนบทบ้านนอกเขาได้ ได้ ทางอบตทางแล้วคุณป้าได้ข่าวน้ำท่วมของดร.สมิธบ้างไหมที่บอกว่ากรุงเทพเราเนี่ยจะมีพายุเข้ามาแล้วทำให้กรุงเทพน้ำท่วมจมอยู่เด็กคุณป้ามีความกังวลวิตกกังวลไหมว่ากลัวว่าจะท่วมอะไรอย่างเงี้ยกลัวมั้ยฮะในความรู้สึก ใหม่ๆก็ที่กลัวนะ ที่กลัว กลัว ว่าจะไปไหน ไม่ได้แล้วมันจะลำบากมาก อ๋อ ปากแผลอะไรเงี้ย ใช่กลัวของมันจะแพงขึ้นเราไปไหนไม่ได้ หลา ไม่ น สะ ที่ ดวก บอกญาติซื้ออะไรมาตุนไม่ได้แล้วนะ อ๋อ นะครับ ท่วมนะครับ อยู่มาอายุ20แต่ตอนนี้80แต่เคยท่วมปีนึงนะเคยท่วมปีนึงนะไอ้สมัย26 26อ่ะ อ๋อครับตัวผมอยู่สมุทรสาครก็อยู่ใกล้น้ำเหมือนกัน แต่ว่าถ้าสุพรรณเนี่ยบางปะมานี่มันท่วมนาข้าวนี่เวลาพายหรือเวลาไปนี่ไม่ใช่รถแล้วนะรถไปไม่ได้แล้วนะต้องเอาเรือพายไปตามนามันท่วมจริงๆก็ได้ข่าวมาก็เลยอยากบอกให้คุณป้ารู้คร่าวๆไว้ว่าโอกาสที่จะป้องกันของกรุงเทพมหานครเนี่ยเขารับมือไว้เตรียมพร้อมการระบายน้ำอะไรต่างๆเนี่ยเขาทำไว้อย่างดีแล้วมีจุดระบายน้ำนี่60-70 แห่ง The ladies of Makasan don't sound too convinced. They are probably wondering if this social investigator came to reassure them or remind them of the impermanence of things. Or, under the expressway's pillars behind their homes, lie kilometers of canals settled by those driven to the water's edge by urban stratification. These canals crisscross Bangkok like a network of capillaries, serving as an unnecessary reminder that this is first and foremost a city of water. Bangkok, the Venice of the East, say the guidebooks. Do they also say that here, as in its little sister in Italy, it's high time people learnt to swim? The retention basins along the canals are full to overflowing. Bangkok dredges them daily in preparation for the Great Flood. ครับสวัสดีครับบึงมักกะสันด้านคลองสามเสนแจ้งระดับน้ำครับ 14 นาฬิกาลบ 1.39 ปตล.ประตูเปิดรอย2 บานการเปิดรอย2 บานเครื่องไม่ได้เดินสภาพน้ำภายนอกดำไม่มีฝนโอเคนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม 4 times a day for the past week, the city's 60 checkpoints have reported the same thing to the Flood Management Center. It still hasn't rained. The air above the megacity is charged with electricity. The overhead power lines buzz like bees. Chun has an appointment at the radar center with the country's best meteorologists. Their battery of equipment scans the Gulf of Thailand in 3 dimensions. You could say they're the lookout of the cargo ship Bangkok and its 10 million passengers. If there is anything on the horizon, they will see it first. What do they have to say about Dr. Smith? Even though scientific intuition should be respected, everyone knows you can't predict a cyclone months in advance any more than you can a tsunami 9 years before it hits. Chun has just learned from a reliable source that Dr. Smith is currently involved in a lawsuit with a powerful investment group. Apparently, he stated in public that the brand new international airport could end up underwater in 10 years' time as a result of climate change. It obviously didn't go down too well. ในกรณีนั้นจะเกิดขึ้นได้ถ้าเผื่อเรามีพายุนะครับผ่านเข้ามาใกล้ๆกับกรุงเทพเลยนะครับซึ่งในกรณีแบบนี้เนี่ยในอดีตที่ผ่านมาในรอบ100 ปีเนี่ยยังไม่เคยมี 20-30 ปีหลังเนี่ยนะครับสภาพอากาศเนี่ยมันเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดถ้าบอกสำหรับคนที่เกิดมาก่อนที่เมื่อก่อนไม่เคยเราไม่เคยเห็นมันอาจจะมีแต่เรานักวิทยาศาสตร์ไม่รู้ก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้มันมีปรากฏการณ์อะไรแปลกๆเกิดขึ้นในมหาสมุทรอินเดียเยอะอีกอันหนึ่งที่เราเจอบ่อยมากขึ้นในตอนนี้ก็คือเรื่องของพายุระยะ30 ปีหลังเนี่ยพายุที่เป็นพายุขนาดใหญ่พายุระดับพายุไต้ฝุ่นเนี่ยมันมีเยอะขึ้นนะครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเราเคยมีประมาณ 7-8 ปีจะมีลูกหนึ่งนะครับเดี๋ยวนี้มันมาอยู่ที่ประมาณ3ปี4ปีมันมีครั้งหนึ่งคือมันยังน้อยนะไม่ได้มาทุกปีแต่ว่ามันก็เทียบกัน 7-8 ปีมีครั้งหนึ่งมันมาแบบ3-4 ปีมีครั้งหนึ่งมันก็ถี่ขึ้นแล้วเราต้องให้ประชาชนทราบว่ายังไงมันก็เกิดนะครับแต่พี่มันจะโชคร้ายมาเจอเราหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเราจะไปหวังให้มัน 100% นะมันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดมันเกิดเราจะรับมือกับมันอย่างไรมันอาจจะถี่ขึ้นมันอาจจะรุนแรงขึ้นหรือมันอาจจะเกิดในที่ที่มันไม่เคยเกิดไอ้ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมันน่ากลัวที่ไอ้ที่มันเกิดในที่ที่ไม่เคยเกิดเพราะว่าคนเราจะรับมือไม่ได้เพราะเราไม่ได้เตรียมตัวคุณดูอย่างฟิลิปปินส์อย่างเวียดนามปีหนึ่งเขามีพายุปีละ 3-4 ลูกเข้าไปอยู่ของเขาได้นะเขามีความพร้อมนะครับเพราะฉะนั้นเราถ้าเผื่ออีกหน่อยเรามีความถี่มากขึ้นเราก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือเหมือนอย่างที่ประเทศอย่างฟิลิปปินส์เวียดนามก็ทำนะครับเขายังทำได้เลยทำไมเราทำไม่ได้นะฮะนั้นแต่ว่าเราต้องพร้อมที่จะปรับตัวเองนะครับ A world-renowned geophysicist, Professor Suri, completes the picture. In his opinion, even without a typhoon, Bangkok will end up underwater. ในรอบ 40 ปีที่แล้วอุณหภูมิกรุงเทพเนี่ยเฉลี่ยสูงขึ้นประมาณ 1-2 องศานะเฉพาะกรุงเทพนะฮะจากการตรวจวัดของกรมอุตุนิยมวิทยานะเพราะฉะนั้นใช่กรุงเทพเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงจากปัจจัยเนี่ย 3-4 อย่างนะปัจจัยอันแรกน้ำเหนือมากนะปริมาณฝนตกจะมากขึ้นประมาณ 10-15% นะฮะจากภาวะโลกร้อนนะฮะจาก 40 ปีที่แล้วนะแล้วก็น้ำเหนือมากฝนมากน้ำหนุนก็คือระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นปีละ3มิลลิเมตรต่อปีนะที่ทำการวิจัยกันนะที่เราทำการวิจัยแล้วก็แผ่นดินของกรุงเทพเนี่ยอยู่บนดินอ่อนชั้นดินหนา 20 เมตรนะอัตราการซุดตัวของกรุงเทพมีอยู่ประมาณ 2% ต่อปีนะโดยเฉลี่ย 2 เซนติเมตรต่อปีนั้นเราก็ลองมาดูว่าโอกาสถ้าทั้ง 3 อย่างเนี่ยมาเกิดขึ้นพร้อมกันนะฮะเราก็ลองใช้ทดสอบเกี่ยวกับปริมาณการไหลหรือปริมาณฝนในปี 2538 นะเพราะว่ากรุงเทพเคยน้ำท่วมหนักมากในปีนั้นถ้ามันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งณปัจจุบันกรุงเทพจะรับได้หรือไม่รับไม่ได้นะผลก็ปรากฏว่าไม่สามารถจะรับได้นะด้วยสภาพปัจจุบันนะฮะสภาพปัจจุบันเนี่ยจะทำให้น้ำท่วมชายฝั่งทะเลเนี่ยลึกเข้าไปกรุงเทพมหานครจากปากแม่น้ำประมาณ 30 กิโลเมตรIn short, Bangkok has reason to be concerned about its future. The sea is rising and the city is sinking. The megacity is overpumping its groundwater, leaving behind a vast network of empty cavities under forests of high-rises, weighing millions of tons. Bangkok is sinking at an alarming rate, says Dr. Smith. In fact, New York is experiencing the same unsolvable problem. Manhattan will be swamped by the sea. On top of this, there's the unpredictable nature of monsoons, a river delta whose tidal bore is one of the strongest in the world, and more frequent and intense typhoons. To anyone willing to listen, Dr. Smith says, if you're planning to live in Bangkok, you will need a boat instead of a car. He could well be right. There's a constant electric buzz on the banks of Klong San Sap, too. Water taxis speed up and down this stinking canal. This mode of transport has always been popular with students and workers in the Venice of the East. But tired of the city's infamous traffic jams, the middle classes are adopting it en masse. Blue plastic sheets protect passengers from being sprayed by the canal's fetid and potentially infectious water. A 2-meter-high pile of household waste lies rotting at the bottom. Around 2 p.m., the wind picks up. The temperature has finally dropped a few degrees, and all of a sudden, the skies open.
The city was expecting tons of water to fall in the space of minutes. There's a sense of relief. It's a temporary return to normality. Everyone in Bangkok likes the rain. It's a good thing that they do because here, a meter of rainfall can fall in less than an hour. The megacity quickly becomes waterlogged. It is equipped with a pretty efficient pumping system, especially in the business districts, such as Sukhumvit, where private companies have greatly invested. In the working class pockets, it's more haphazard, but efforts are being made. เราได้จากเรดาร์ซึ่งอันนี้จะบอกเราล่วงหน้าหลายวันนะครับจะบอกเราล่วงหน้าหลายวันนี้ถ้ามีมรสุมหรือพายุมาเนี่ยเราต้องพยายามลดระดับน้ำในคลองต่างๆเพื่อระบายออกไปให้หมดลดเพื่อรองรับน้ำนะฮะแล้วนอกจากนั้นก็แก้มลิงที่เรามีอยู่ประมาณ20แห่งเนี่ยเราต้องลดระดับน้ำลงเพื่อว่าที่จะรับฝนหนักอันนั้นก็มาแล้วเครื่องสูบน้ำพวกนี้เนี่ยก็ต้องเตรียมให้พร้อมที่จะทำงานนะครับคือไม่ใช่พอฝนมาปั๊บเครื่องสูบเสีย 50% อย่างนี้ไม่ได้เรามั่นใจแน่นอนเรามั่นใจครับในเรื่องของฝนเรื่องของข้อมูลนี่เรามั่นใจว่าเรามีอุปกรณ์ที่จะติดตามได้ดีนะครับแต่ว่าเรื่องของธรรมชาติเนี่ยนะครับต้องยอมรับอย่างว่าถ้ามันมาเกินขีดความสามารถที่เราระบายน้ำได้ก็ต้องให้มันท่วมสักไม่เกิน2 ชั่วโมงไม่เกิน2 ชั่วโมง Having the courage to change the things you can and the wisdom to accept the things you cannot change. While climate change threatens 130 coastal cities worldwide, positive thinking may help keep them afloat. It was only a brief localized shower. The heavens poured down on the south bank of the Chao Phraya. In 15 minutes, Chun is meeting a hydrologist who knows the canals of Asia's Venice like the back of his hand. This gives him just enough time to get a complete picture of the city's flood defenses. The Chao Phraya watchtowers stand in the shadow of the mega bridge's cable stays. This floodgate system is similar to the movable barrier on the River Thames that protects London from tidal flooding. Apparently, it's the brainchild of Rama IX, the king of Thailand. He has made it his life's cause to protect Bangkok from flooding. In the 1940s, Rama IX was actually studying hydrology in Lausanne when he had to return to Thailand to become king, following his brother's death. ที่รู้ไหมครับว่าโครงการนี้โครงการของในหลวงทรงพระราชดำริมานะครับอันนี้โครงการของในหลวงเราใช่ครับพระราชดำริว่าให้มีน่าจะมีโครงการนี้ช่วยเป็นประตูน้ำระบายให้น้ำไปได้เร็วขึ้นใช่แทนที่เราจะพักน้ำอยู่ในลำคลองครับช่วยเร่งระบายออกครับผมพี่คิดดูนะจากระยะทาง18 กิโลครับกว่าน้ำจะวิ่งไปใช่ครับมันก็จะอ้อมไปเรื่อยๆสามารถจะลดระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาลงนะครับประมาณ 20-30 เซนครับช่วยลดระดับลงมาได้เยอะอย่างนั้นก็ดังหน่อยนะครับเพราะว่าเราอยู่ใกล้เครื่องจักร Rama IX has completed his flood prevention project with a series of huge retention basins upstream from Bangkok, funded by the Royal Chaipatana Foundation. He called these basins monkey cheeks, after the hordes of macaques found around Buddhist temples who store food in their cheeks. Bangkok's canals owe their survival to this flow control structure on the Chao Phraya. But no one has any illusions about the future. It will not mitigate the impacts of climate change, nor will it prevent even moderate typhoons from wreaking havoc. In the heart of Bangkok, people are abandoning their homes on the canals or making do as best they can. Hydrologist Danai wants to get a message across through Chen, urge the government to encourage autonomous adaptation measures.กำลังทำเขื่อนน่าจะป้องกันน้ำน่าจะไม่ให้น้ำเข้าไปเลยใส่กระสอบทรายโอ้
อ้แสดงว่าวัดนี้น้ำก็จะท่วม เขาคงกันน้ำท่วมมา ครับ เด็กก็จะเข้าเมืองกันหมดแล้ว อันนี้ก็จะมีก๊าซมีน้ำดื่มสำหรับน่าจะเป็นร้านขายส่ง ใช่แต่นี่ก็อันนี้คือเก่ายังไม่ได้ยก ครับ น่าจะ ยัง ยกแหละสุด อ๋อบ้านนี้เขาวางแผนดีนะ หลังนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่มีความพยายามที่เขาจะปรับตัวแก้ไขเรื่องปัญหาน้ำท่วมนะถ้าจะสังเกตเราจะพบว่ามีรอยผุแล้วก็มีรอยคราบน้ำท่วมตั้งแต่สมัยปี 2538 แต่ทีนี้หลังนี้เนี่ยจะแปลกกว่าหลังอื่นอยู่ตรงที่ว่าแทนที่จะยกตัวบ้านทั้งหลังขึ้นไปเหมือนบ้านหลังอื่นซึ่งเราจะได้ไปดูกันต่อไปเนี่ยเราก็จะพบว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาคล่อมเลยนะมีโครงสร้างใหม่มีเสาใหม่มีฐานรากใหม่คล่อมหลังเก่านะฮะที่เราก็จะพบว่าก็จะมีโครงสร้างของพื้นเก่าซึ่งที่ผมเคยคุยกับเจ้าของบ้านเนี่ยเจ้าของบ้านเป็นคนทำเองเก่งมากเลยเก่งมากเลยเข้าบ้านไปก็จบยกขึ้นสูงเลยนะสีน้ปกติเนี่ยโอ้โหพื้นล่างนี่จะเตี้ยแล้วก็เรามีตู้เย็นนี่ต้องเอาต้องยกขึ้นเลยต้องเอาไว้สูงๆวักตู้เย็นเลยเดี๋ยวมันไฟมันช็อตคิดว่าทีนี้คงจะหายห่วงไปได้ช่วงระยะหนึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไรช่วยยาวเลยถ้าจะโอยถ้าท่วมนี่ก็ไม่ต้องพอหลังคาเพราะว่าถ้าหากว่าเราท่วมอีกทีนึงบ้านอื่นก็คงไม่เหลือแล้วล่ะทีเนี้ยแต่ทีนี้ว่าเป็นมาตรการของเราที่ว่าก็เป็นไอเดียที่ดีที่ว่าแล้วตอนที่น้ำท่วมใหญ่เนี่ยน้ำท่วมขึ้นมาบนพื้นนี่เลยตอนที่ห้องข้างๆเนี่ยห้องลูกอ่ะเวลาหน้าน้ำนะเก้าอี้4 ตัวเนี่ยจะวางที่นอนเลยอ๋อคือน้ำมันท่วมค่ะแต่ไม่ท่วมทุกเวลาถึงว่ามีลงพอกลางคืนพอเย็นมันจะเหลือประมาณก็คือเปล่าๆมันจะเกือบถึงพื้นพอลุกขึ้นมาก็ซักขึ้นพอเร็ววิ่งปั๊บขึ้นมาก็เข้าบ้านเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องป้องกันวิธียกขึ้นเนี่ยตู้เย็นแบบนี้ไงก็เลยต้องยกขึ้นมานะแล้วต้องมีไม้สูง Despite the resistance of a few residents who will not leave the canals for anything in the world, most have given up the fight. They are abandoning traditional ways of life for the urban machine. This is freeing up space for the wealthy, who are moving into Western-style housing here. Bangkok's real estate developers are gradually covering the banks with residential complexes whose ability to withstand flooding is far from guaranteed. There are some nasty surprises in store. As the water level has been rising in recent years, the old folk will tell you. At the end of the canals in the southernmost part of the city, the sea isn't far away. These liquid avenues lined with mangroves and electricity pylons flow into the bay. If you mentally replace the trees by forests of high-rises, you get an unsettling feeling of what the future holds. In Bangkok, a group of fashionable artists held an exhibition on the theme of urban mangroves and amphibious cities. It's more reality than fantasy. At the end of this avenue, there's a temple in the village. The two are the subject of controversy among Bangkok's intellectual and scientific elite. Chun wants to see with his own eyes this metaphor of the city's future. The sea has swallowed everything up in just 10 years. Coastal erosion here is one of the worst in the world. This is where the sea unrelentingly unleashes its fury.
It is also the gateway for the giant typhoon Dr. Smith is warned of. The village is called Kun Samut Shin. A group of climatologists from France's Intergovernmental Panel on Climate Change were appalled by what they saw here.เราอยู่ไม่ได้แล้วเข้ามาถึงวัดนี่มันประมาณ20 ถึง 20 กว่าปีที่เข้ามาท่วมในพื้นที่20 ปีแล้วใช่20 กว่าปีมันแบบว่ายังไงอ่ะมันคือคลื่นมันเข้ามามันก็ทำให้เกิดความเสียหายใช่ไหมอย่างป่าชายเลนก็ล้มลงใช่ครับตะกอนเลนมันก็ไม่มาตกสะสมมันก็จะทำให้พื้นที่เนี่ยนาดินเนี่ยพังไปครับใช่ครับคืออย่างทะเลเริ่มพังทะเลเนี่ยมันพังมานานแล้ว3 ถึง 40 ปีมันพังเข้ามาแบบต่อเนื่องพอพังมาชาวบ้านที่เมื่อก่อนมีที่อยู่ข้างนอกทางทะเลรอบวัดใช่รอบวัดก็จะย้ายออกไปก็ใกล้จะร้างใกล้เหมือนว่าต้องจะหนีกันแล้วจะต้องยุบวัดแล้วหนีแล้วนะใช่ทีนี้พออาตมาเข้ามาอยู่ญาติโยมกับชาวบ้านเนี่ยในชุมชนก็ขอให้เป็นเจ้าวาดแต่ตัวอาตมาไม่ได้รับเป็นก็เพิ่งจะมาเป็นเมื่อปลายปี47เนี่ยครับผมคือมองดูแล้วสภาพเนี่ยคือถ้าเกิดเราไม่รับตรงเนี้ยวัดมันก็จะอยู่ไม่ได้เพราะถ้าเราเข้ามาแล้วเราไม่ได้มีหน้าที่เป็นเจ้าวาดปุ๊บเราก็ไม่สามารถที่จะบริหารการงานในวัดได้ใช่ก็เลยสุดท้ายแล้วก็เลยต้องมารับเป็นเจ้าวาดที่วัดนี่ก็ยังไม่รู้จะไปยังไงก็เลยจะต้องอยู่สู้ไปเรื่อยๆหรือว่ายังไงก็คือว่าใครมาถามในจุดพวกนี้ก็จะบอกแต่ว่าคือฉันบอกไม่ได้ว่าวัดนี้จะอยู่ได้กี่ปีใช่ไหมแต่ฉันก็จะอยู่ไปจนกว่ามันจะอยู่กันไม่ได้ใช่ไหมก็จะสู้กันอยู่ไปจนกว่ามันจะอยู่ไม่ได้แต่จะให้ตัวฉันเองบอกว่าวัดนี้จะอยู่ไม่ถึง5 ปีไม่ถึง10 ปีตรงนี้ฉันพูดไม่ได้ฉันพูดไม่ได้แต่ถ้าเกิดเรายังอยู่ตัวหมายถึงตัวฉันเองยังอยู่เนี่ยเราก็จะต่อสู้กันให้อยู่กันไปได้ก็อยู่กันไปจนที่ว่าตลอดปลอดภัยไปเรื่อยๆใช่ครับ น้ำตรงนี้ใช่ไหมครับที่เห็นอยู่นี่ใช่ไหมเดี๋ยวนิมนต์ตรงนี้หน่อยน้ำนี่จะเป็นถังน้ำโรงเรียนครับผมเป็นถังน้ำโรงเรียนอันนี้พอน้ำเนี่ยก็เริ่มกัดเซาะเข้ามาเรื่อยๆเดี๋ยวก็ย้ายเข้ามาก็มาตรงนี้ครับผมข้างหลังอ๋อข้างหลังนี้นะฮะใช่แล้วย้ายด้านนี้ก็แนวสายไฟก็จะเป็นฝั่งเป็นแบบคันดินเป็นทางเดินคันดินเหมือนกับทางด้านที่เราเห็นอยู่ด้านนู้นใช่ไหมครับป่าเนี่ยต้นไม้มันก็จะเอ็นลงค่อยๆโยกไปตามกระแสคลื่นเพราะว่าคลื่นมันกัดเซาะชายเลนเซาะโคนต้นอ่ะเลนก็จะหลุดไปต้นไม้ก็ยืนตั้งตัวไม่ได้ก็จะครับผมแล้วแนวเสาไฟนี่เมื่อก่อนนี้เป็นแผ่นดินหมดเลยก็จะเป็นลักษณะเป็นลักษณะเป็นพื้นดินแต่ว่าแบบว่าก็ชาวบ้านก็ยังทำมาหากินก็ได้มีบ้านอยู่มีบ้านอยู่ชาวบ้านแต่แนวนี้ไปเรื่อยๆเลยจนไปถึงนู่นเลยแนวต้นไม้นู่นเลยใช่ไหมครับใช่ก็จะมีชุมชนมีอะไรไปครับแนวนู้นเลยนะโอ้ก็จะมีชุมชนแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วพังเข้าไปจะเห็นได้เลยว่าตรงไหนก็ใช่ก็จะมีที่วัดอยู่ที่เดียวอ่ะที่ยังต่อสู้อยู่ที่วัดอยู่นี่นะครับยังป้องกันต่อสู้ท่านอาจารย์ได้ข่าวไอ้นี่ไหมครับได้ข่าวที่ดร.สมิธบอกว่าจะมีสตอมเซิร์ชอะไรเกิดคือตัวฉันเองก็ยังอยู่ที่วัดเนี่ยตลอดครับคือว่าก็เหมือนกับเราไปฟังให้ได้ข้อมูลเก็บข้อมูลไว้เพื่อจะได้เป็นความรู้กับตัวเองแล้วถ้าเกิดมีอะไรขึ้นเนี่ยเราก็จะปรับตัวกับมันยังไงแล้วจะอยู่ได้หรือไม่ได้ยังไงก็ว่ากันอีกทีนึงใช่แต่ปัจจุบันนี้มันก็ยังไม่ได้เกิดอะไรยังไม่ได้เกิดแต่เพียงแต่อันนั้นเขาคาดว่าการคาดคะเนเป็นการคาดคะเนคือมันไม่ใช่ว่าเขาออกมาบอกปุ๊บแล้วมันจะเกิดเลยก็บางคนก็จะอาจมีความตกใจกลัวอะไรเงี้ยใช่ครับว่ามันจะเกิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยกลัวมันจะเหมือนสึนามิอะไรมาอย่างนั้นครับ The monks at the temple are not expecting any miracles from the sea or from the government.
At the end of this tunnel of greenery, there is a village which hasn't yet come round to the idea that another life is possible somewhere else. Sooner or later, they will have to leave. For now, they are planting mangroves, a pathetic barrier to buy a bit of time. อ๋อผู้ใหญ่สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อเพิ่งกลับมาแล้วครับไปไหนมาครับเนี่ยไปธุระมาอ๋อครับนั่งคุยกันนิดนึงมาขุนสมุทรจีนก็เลยมาผู้ใหญ่อยู่ที่นี่มาหลายปีหรือยังครับเนี่ยค่ะอยู่มาตั้งแต่เกิดนะคะตั้งแต่เกิดปีพศอะไรเอ่ย2499โอ้โหเป็นพี่หน่อยนึงก็เมื่อก่อนผู้ใหญ่อยู่ตั้งบ้านอยู่แถวไหนครับเนี่ยสมัยโบราณเลยเนี่ยอยู่หน้าวัดออกไปหลายกิโลอยู่กับพ่อแม่อ๋อพ่อแม่แล้วก็ของเราเองก็อยู่เลยวัดหน่อยๆหลังแรกอยู่เลยวัดหน่อยๆแล้วก็ย้ายจากของเราหลังแรกเนี่ยเข้ามาอยู่ตรงเลยเกือบถึงหน้าโรงเรียนเนี่ยย้ายเข้ามาประมาณ2 กิโลฝ่าอ๋อหน้าโรงเรียนเนี่ยแหละครับโรงเรียนหลังที่2หลังที่3เนี่ยค่ะย้ายเมื่อประมาณปีพศเท่าไหร่ประมาณ4-5 กิโลรุ่นชั้นเนี่ยมันเป็นทะเลไปหมดแล้ววัดซึ่งอยู่หลังหมู่บ้านโอ้โหหนูวัดนู่นน่ะกว่าจะถึงจากกลางหมู่บ้านไปถึงเพราะว่าเราอยู่เป็นด่านหน้าเส้นละ2 เมตร10 เส้นก็2 กิโลถ้า10 เส้นก็2 กิโลใช่ไหม2 กิโล10 กว่าเส้นก็ตีซะประมาณสัก2 กิโลครึ่ง3 กิโลแล้วอีที่น่ากลัวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยแล้วจากว่าใน2 ปีฝ่าที่ผ่านมาเนี่ยมันกินหนักเลยไอ้10 กว่าเส้นน่ะมันกินชั่ว2 ปีกว่าหมดพูดแล้วขนลุกหลังต่อมาครั้งเนี่ยคือสตอมเซิร์ฟเนี่ยซึ่งได้ข่าวแล้วอ่ะพวกเรากลัวกันมากเรากลัวมากเวลานี้กลัวแล้วกลัวมากเพราะว่าเรามีประสบการณ์จากว่าหลังจากซึนามิแล้วเจอลินดาเจอแหลมตะลุมพุกเจอลินดาบ้านช่องเจอเกเจออะไรเราก็เจอมาแล้วแต่ได้ข่าวสตอมเซิร์ฟนี่เอาแล้วจะมาอีกแล้วเอาอีกแล้วเริ่มอีกแล้วแต่ว่าเราก็มาประชุมกันว่าเราจะเอายังไงดีจะหนีไปไหนเพราะมีคนเขาบอกให้เราหนีไปก่อนแล้วค่อยกลับมาใหม่ถามว่าเราอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เกิดแล้วเราก็สู้มาแล้วทุกสภาวะไม่ว่าจะเป็นแหลมตะลุมพุกพายุเกลินดานะตั้งแต่เราได้ข่าวมาแต่ครั้งเนี้ยเรากลัวมากเพราะเขาบอกหูน้ำจะยกสูงมันจะยกสูงแล้วจะเข้ามากรุงเทพนี่จะจมเลยเขาไปแล้วเราอยู่หน้าด่านตอนนั้นเขาประกาศเราหนีกันไปพวกผมก็ขาหนีเข้าเก็บของเขาบอกให้ตายที่เนี่ยจะหนีได้ไงเนี่ยตอนเราอยู่นี่จะหนีไปไหนพี่ใช่ตายเป็นที่นี่แหละมันก็ตายที่นี่มันจะตายจะทุ่มมันจะตายกินอิ่มนอนอุ่นไม่จำเป็นต้องมีเงินมีทองมีแค่ข้าวกับน้ำนี่ชีวิตสุขสบายได้แล้วกินได้กางเกงขากล้วยตัวหนึ่งเสื้อไม่ต้องใส่ก็ไม่เดือดร้อนอยู่ได้ไม่มีความเดือดร้อนอะไรเลย แต่มันมาเดือดร้อนเรื่องการทำลายที่ทางเนี่ยจะไม่มีกินมีเท่าไหร่เก็บมาปลูกบ้านหมดปลูกเสร็จไปแล้ว2 ปี 3 ปี 10 ปี 5 ปีไปแล้วคือ1จะรับไม่ได้1ว่าชีวิตคนตรงเนี้ยชีวิตคนคนนึงเนี่ยปลูกบ้าน10 หลัง 11 หลังยิ่งกว่าซื้อรถอีกนะยิ่ง10 หลัง 11 หลังน่ะแล้วถามมันจะเหลืออะไรพอเก็บหอมรอมนิดหน่อยต้องเอามาปลูกบ้านเป็นหนี้เป็นสินต่อแล้วก็จะทำหลุดอย่างฉันเหมือนกันเนี่ยมาเที่ยวเนี่ยเป็นหมดเข้าไปเป็นหนี้เข้าไป2-3 แสนเราก็พยายามเรียกร้องว่าตอนเนี้ยหน่วยงานภาครัฐนะต้องมามองเห็นบ้างแล้วช่วยเรายังไงบ้างใช่ไหมเพราะตรงเนี้ยเราถูกทอดทิ้งมาเหมือนตกสำรวจมันตกสำรวจเราถูกทอดทิ้งมาตลอดอย่างฉันเองเนี่ยกับพ่อแม่5 หลังตัวฉันเอง3 หลังเขาได้แต่คิดฉันร้องไปเนี่ยทำหนังสือทูล9ไปเนี่ยปลาก็ไอปีก็แล้ว2 ปีก็แล้ว25 กรกฎาคม 2549หนังสือเขาบอกเพิ่งจะได้รับวันเนี้ยเสียใจมากเลยร้องไห้โฮเลยมันผู้ใหญ่บ้านคิดว่ามันไปยากหรือเปล่าหนังสือเนี่ยเพราะว่ามันไปเรือหรือว่ามันจะยังไงก็ถึงว่าสิก็มีความคิดว่ามันเนี่ยถึงได้แบบเสียใจพอเขาบอกไม่ให้ทำแต่ฉันบอกว่าไม่ได้ยังไงฉันต้องให้ถึงสูงสุดต้องทำให้ถึงองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของฉันให้ท่านรับรู้ฉันว่าท่านคงรับรู้แล้วแต่ยังไม่มีโจทย์คนกรุงเทพเนี่ยเขาไม่รู้เลยมองได้ชัดจากหน้ามือเป็นหลังมือเนี่ยคือ1อากาศเราเปลี่ยนแปลงเราไม่เคยอยู่เย็นเป็นสุขลมเราจะมาทิศเหนือทิศใต้แล้วตามฤดูกาลระยะเดือนไม่ใช่หันไปทางนู้นหันมาทางนี้มาแล้วพายุมาแล้วเก็บอะไรไม่ทันเลยแล้วคุณอยู่กับอะไรถ้าคนเขามีฐานะมีตึกมีอะไรเขาก็อยู่ชั้นอยู่ยอดตึกได้แต่คุณล่ะพวกอย่างคุณนี่ล่ะใช่ไหมคนแบบทำมาหากินอยู่กับพื้นดินเนี่ยอาชีวะมันกลับมาแล้วตอนเนี้ยตายกันไปหลายคนแล้วใช่ไหมใช่ครับแล้วต่อไปคนจนจะมีไหมล่ะค
คนจนเนี่ยจะมีไหมจะหมดไปเชื้อโรคมันจะเกิดขึ้นโรคมันจะมาก็จะตายกันใช่พูดเลยเนี่ยนะพูดเลยได้ใช่ไหมได้ฮัลโหลครับสวัสดีครับคุณอ้อครับผมจะเชิญนะครับให้ตามเรื่องเป็นไงบ้างครับไม่ทราบได้ผลประการใดบ้างไม่ได้เลยแหละครับท่านไม่ให้เลยเหรอสักชั่วโมงก็ยังดีฮะไม่ได้เลยอ๋อท่านไม่ให้สัมภาษณ์แล้วไม่ให้คุยแล้วอ๋อมีปัญหาก็เลยไม่ให้แล้วโอเคงั้นก็แสดงว่าไม่มีหวังเลยใช่ไหมที่จะได้คุยโอเคไม่ได้ครับ Sukhumvit, the main business district and Bangkok's vibrant heart. It's 5 p.m. Office workers return home in the mugginess of the evening. Night falls quickly in the tropics. A flash of lightning behind Island Building. It's the property of an odd character named Kun Pai Toon, an engineer turned ship owner who has made millions. He's invested his fortune in the prototype of a building designed to withstand Bangkok's future climate. He is selling the apartments to wealthy businessmen who want to feel they are sheltering their families from harm and also be sure their investment will not end up at the bottom of the bay. Kun Pai Toon has an appointment with an Australian businessman who has lived in Thailand for 15 years. Kun Pai Toon is confident he can clinch a sale at the first meeting. It's a question of common sense. For those who can afford it, it's pointless waiting for the debate to end on Bangkok's future. They will be better off high up than at street level. พอดีผมอยากจะซื้อคอนโดที่กรุงเทพแต่ว่าเรื่องน้ำท่วมไปได้ยินว่าคุณไพฑูรย์บอกว่าจุดที่นี่แบบเป็นจุดที่ปลอดภัยที่สุดก็อยากจะฟังคุณไพฑูรย์แบบอธิบายว่าทำไมจะปลอดภัยมากกว่าผมก็ คิดว่าจุดนี้เป็นจุดที่เรามั่นใจที่สุดนะครับสำคัญที่สุดก็คือว่าการน้ำท่วมในกรุงเทพก็เป็นเรื่องภายนอกอาคารเราไปแก้ไขด้วยตัวเราเองไม่ได้เราก็เพียงแต่ว่าทำอย่างไรไม่ให้น้ำไหลเข้ามาในตัวอาคารซึ่งเราทำสำเร็จตอนออกแบบเนี่ยเราก็บอกสถาปนิกว่าให้เช็คดูเลยว่าให้อยู่ในระดับที่สูงสุดเท่าที่เราจะทำได้ที่เหนือน้ำที่เคยมีสูงสุดตรงสุขุมวิทตรงนี้ท่วมอยู่3 เดือนแล้วก็บางแห่งก็สูงถึง1 เมตรนี่คือทำให้ผมคิดถึงตัวเลข1 เมตรแล้วขณะเดียวกันเราต้องซีลไม่ซีลในเป็นกล่องเลยเหมือนเรือเลยเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเราปลอดภัยมากจะมีเรื่องที่อันนี้ก็ระยะยาวแต่ว่าเราคิดว่าถ้าทำแบบนี้แล้วเรานอนตาหลับของเรานี่ไม่มีปัญหาแล้วฮะทีนี้มันจะมีเรื่องส่วนรวม
ผมเองก็เป็นห่วงนะฮะก็มีหลายท่านนักวิชาการแล้วก็ผู้รู้ต่างๆก็บอกว่าโลกมันจะร้อนนะครับจริงๆแล้วผมคิดว่ามนุษย์เนี่ยสามารถที่จะป้องกันน้ำท่วมได้ไม่มีปัญหานะครับก็โดยที่ว่าสร้างบันกันไม่ให้น้ำเข้าอย่างที่เซี่ยงไฮ้ที่เมืองใหญ่ๆเขาก็ยกที่ยุโรปจากแม่น้ำไรเขาก็มีสวีเดนซีมีอะไรนะฮะมนุษย์ทำได้ครับปัญหาอยู่นิดเดียวปัญหาคือไม่ได้เตรียมมันก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์ถ้าคุณไม่มีที่ดินก็มันเวรคืนหรือเอามาไม่ได้ยิ่งเป็นเศรษฐกิจเสรีนิยมอย่างนี้ทุกคนก็ไม่อยากเสียของตัวก็ปล่อยไปอีกหน่อยก็ท่วมตายหมดแต่ว่าถ้าเป็นผมจะทำออกพระราชบัญญัติเวรคืนไว้ก่อนเลยแล้วเสร็จแล้วคุณก็ใช้ไปเพราะฉะนั้นถ้าทำอย่างนี้ได้ก็เป็นเรื่องของแต่วิศวกรก็ไปถามผู้รู้จากฮอลแลนด์บ้างจากที่ไหนเอามาช่วยกันคิดแล้วก็เตรียมมาสเตอร์แพลนเรื่องเป็นในความคิดคือเป็นบล็อกไว้แต่ถ้าหากว่าไม่ใช่ไม่เป็นบล็อกเป็นอย่างอื่นผมก็ไม่ว่าอะไรแต่ว่าจะต้องเตรียมทางด้าน politics ทางด้านการเมืองไว้ว่าให้สามารถทำได้ตอนนี้เราอยู่บนจุดสูงสุดของสะพานสร้างใหม่เรียกสะพานวงแหวนด้านใต้นั่นเองเมื่อก่อนนี้ผมทำงานอยู่บนเรือช่วงเดือนธันวาถึงเดือนกุมภาของแต่ละปีทางด้านใต้ของประเทศไทยจะมีพายุมากเพราะว่าคลื่นลมแรงด้านใต้ด้านมาเลเซีย สุดชายแดนของไทยชีวิตอย่างที่บอกว่าลำบากมากตรงที่ว่าบางคนก็เมาขึ้นไม่สามารถที่จะทานอะไรได้เลย2 วัน3 วันบางครั้งก็ดื่มแต่น้ำอย่างเดียวตกค้างคาค่อนข้างเยอะมากทัศนวิสัยอยู่ที่ประมาณสักกรุงเทพเปรียบเสมือนเรือใหญ่ที่อยู่ในมหาสมุทรในน้ำก็ได้แล้วกลับมาจากสิงคโปร์เจอขึ้นความสูงประมาณสัก6 เมตรสามารถยกเรือขึ้นไปเป็นลำยกขึ้นไปแล้วก็จะตีคลื่นลงมาน้ำจะกระจายท่วมลำซึ่งในความรู้สึกถามว่าน่ากลัวไหมจะน่ากลัวมากแต่ว่าถ้าเราอยู่ชินแล้วOn the last day of Buddhist Lent, the storm dissolves in the coolness of the early hours. Dr. Smith's typhoon is just a theory for now. The villagers of Kun Samut Shin make their way to the temple for the festivities.ตั้งใจนะโยมตั้งใจพระอนุรุตเถระกล่าวว่าโออิมานิพัตตานิของข้าพเจ้าทั้งหลายเอภาวะปุตตาภวันพลังนาคัง
Shun has promised himself he'll come back every Lent. He's also promised himself to bring Bangkok's political elite here. That'll be a hard promise to keep. In the meantime, he'll carry on exploring the underbelly of his city and hand in his report. It will probably be filed away and forgotten once the fear is dissipated.